пултӑр. Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире Татьяна Раевская. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Тупӑш кӳмеҫҫӗ, пурнӑҫшӑн хӑрушлӑх кӑларса тӑратма пултараҫҫӗ. Республикӑра хуҫасӑр объектсене шута илеҫҫӗ. Пӗр танкра тӑшманпа ҫапӑҫнӑ пӗртӑван Зайцевсен паттӑрлӑхне ывӑл-хӗрӗ упраса пырать. Питӗрти этнографи музейӗнче чӑваш юрри янранӑ. Добровидение фестивале Ҫавал тата Питӗрти юрату ансамбльсем хутшӑннӑ. Чӑваш Енре 11 700 ачана шкула кайма пилӗкшер пин тенкӗ панӑ. Кӑҫал нумай ачаллӑ та сахал тупӑшлӑ ҫемьесенчи кашни вӗренекене республика ертӳҫи хушӑвӗпе тӗрев укҫи парса пулӑшрӗҫ. Хушма укҫапа коронавирус тапхӑрӗнче 3 е ытларах ачаллӑ ҫемьесене тивӗҫтерчӗҫ. Шкулта вӗренекен кашни ачана пилӗкшер пин тенкӗ панӑ. Тӗреве илме ҫурла уйӑхӗн 10-мӗшӗнчен пуҫласа юпа уйӑхӗн 1-мӗшӗччен заявлени ҫырмалла пулнӑ. Паян Чӑваш Енре 14 пин нумай ачаллӑ ҫемье. Вӗсенчен 11 пин те 500 сахал тупӑшлӑ. Йышлӑ ҫемьесенче шкул ҫулӗнчи 26 пин те 500 ача ҫитӗнет. Хальлӗхе 6 пин те 300 ҫемье пулӑшупа усӑ курнӑ. Асӑннӑ тапхӑрта пурӗ 10 пин ытла заявлени ҫырнӑ. 2 пин те 200-не тишкереҫҫӗ, пин те 600-шне тивӗҫтермен. Сӑлтавӗ ҫемье тупӑшӗ чи пӗчӗк виҫерен пысӑкрах пулнипе ҫыхӑннӑ. Укҫана ача ашшӗ-амӑшне, опекунсене е усрава илекенсене параҫҫӗ. Ку тӗллевпе республика хыснинчен 80 миллион тенкӗ яхӑн уйӑрнӑ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Игорь Зверев. Аслӑ шкулсенчен вӗренсе тухакансене малашне ӗҫ тупма ҫӑмӑлрах пулӗ. Ку енӗпе вӗсене Чӑваш Республикин ӗҫпе социаллӑ хӳтлӗх министерстви пулӑшӗ. 2020 ҫулта аслӑ шкул пӗтерекенсене ӗҫе вырнаҫма патшалӑх пулӑшмалла. Ку Раҫҫей Президенчӗн Владимир Путинӑн хушӑвӗ. Чӑваш Ен ӗҫпе социаллӑ хӳтлӗх министерстви республикӑри аслӑ шкулсемпе килӗшӳсем алӑ пуснӑ. Ку йышра Чӑваш патшалӑх аграри университечӗ, Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗ, Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗ, Шупашкарти коопераци институчӗ. Вӗсемпе кашнинпе ик енлӗ килӗшӳ ҫырнӑ. Ҫӑмӑллӑхпа усӑ курма ӗҫпе тивӗҫтерекен центра ҫитмелле. Кӑҫал вӗренсе тухакансем ҫак тӗревпе анлӑ усӑ курма пултарӗҫ. Ҫакна та палӑртмалла. Енчен те вӗренсе тухнӑ профессипе ӗҫ пулмасан центр урлӑ кирлӗ хушма пӗлӳ илме пулать. Чӑваш Республикинче 3 пин ытла объект хуҫасӑр, вӗсенчен 800 яхӑн кӑвак ҫулӑм тытӑмӗпе ҫыхӑннисем. Вӗсене шута илсе усӑ курасси пирки республика правительствин ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Олег Николаев чи малтанах ҫак объектсен инвентаризацине ирттермеллине палӑртрӗ. Вӗсенчен 90 процентне шута илнӗ те ӗнтӗ. Патӑрьел, Канаш, Пӑрачкав, Елчӗк, Тӑвай, Ҫӗмӗрле районӗсенче, Улатӑрпа Шупашкар хулисенче ку ӗҫ кал-кал пырать. Ҫӗнӗ Шупашкар, Ҫӗмӗрле, Канаш хулисенче, Ҫӗрпӳ районӗнче хуҫасӑр пурлӑхпа ӗҫлеменпе пӗрех. Сӑмахран, Ҫӗнӗ Шупашкарта 403 объектран вуннӑшне кӑна шута илнӗ. Ҫӗмӗрлере 22-рен пӗринпе те ӗҫлемен. Палӑртмалла, хуҫасӑр объектсем ытларах Шӑмӑршӑ, Муркаш, Ҫӗрпӳ районӗсенче тупнӑ. Хуҫасӑр пурлӑхне шута илме малтан техника планне тумалла. Ӑна тума укҫа ҫитмест-мӗн. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ку ӗҫе ырана хӑварма юраманнине палӑртрӗ. Уйрӑмах кӑвак ҫулӑмпа ҫыхӑннӑ объектсемпе тимлӗ пулмалла. Ку вӗсене вӑхӑтра юсаса коммуналлӑ хуҫалӑх тытӑмне ҫӗнетсе тӑма май парӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Игорь Зверев. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Август фирма тӗп директорӗпе Александр Усковпа тата пӗрлешӗвӗн филиалӗн Вӑрнарти хутӑш препаратсен завочӗн директорӗпе Владимир Свешниковпа ӗҫлӗ тӗлпулу ирттерчӗ. Александр Усаков ӳсен-тӑран имҫамламалли тӗрлӗ хими препарачӗсен шутне те, тавар калӑпӑшне те куллен ӳстерсе пынине палӑртрӗ. Вӗсене Раҫҫейре ҫеҫ мар, чикӗ леш енче те сутаҫҫӗ. Паян асӑннӑ предприяти уйрӑм хушма хуҫалӑх валли Мускав ҫывӑхӗнче тата Вӑрнарта тӗрлӗ хутӑш кӑларать. Малашне вара ку енӗпе мӗнпур тавара Чӑваш Енре кӑларас тӗллевлӗ. Эппин, пирӗн тӑрӑхри производство калӑпӑшӗ тата та ӳсӗ. Сӑмах май, Чӑваш Енри филиал Раҫҫейри чи пысӑк предприятисенчен пӗри шутланать. Пысӑк технологисем вӑй илсе пынӑ май производство калӑпӑшӗ те ӳссе пырать. Эппин, экономика та аталанать. Ку ҫеҫ те мар, Август фирма тӑрӑшнипе Чӑваш Енре спорт объекчӗсем те хута каяҫҫӗ. Вӑрнар сӑн-сӑпачӗ те улшӑнса пырать. Олег Николаев социаллӑ бизнес пӗлтерӗшне палӑртрӗ. Вӑрман пуянлӑхне ӳстерес, ҫут ҫанталӑка упрас тӗллевпе ҫулсеренех Раҫҫейре «Вӑрмана упрар» акци иртет. Чӑваш Ен хастарӗсем унта кӑҫал 5-мӗш хут хутшӑнаҫҫӗ. Вӗсемпе пӗрле пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те канмалли кунсенче Йӑлӑма йывӑҫ лартма ҫула тухрӗ. 2010-мӗш ҫулта Атӑл леш енче хӗрлӗ автан алхасса сӑтӑр кӳни паянхи кун та асрах. 10 000 гектар лаптӑк ҫинче ешӗл вӑрман тӗппипех ҫунса кайнӑ. Хырлӑха тепӗр хут чӗртсе тӑратас тӗллевпе ҫут ҫанталӑк тусӗсем халӗ те ӗҫлеҫҫӗ. Йӑлӑмра ҫулсеренех пин-пин хунав лартаҫҫӗ. Унӑн вӑрлӑхӗсене вара Шупашкарти вӑрман питомникӗнче туса илеҫҫӗ. Кунта, сӑмах май, 2 миллион ытла хунав ҫитӗнет. Ҫак ӗҫе республикӑра тата та ытларах пурнӑҫлас шутлӑ. Пирӗн ҫӗнӗ технологисене хамӑр пурнӑҫа кӗртмелле. Ку ӗнтӗ чӑн малтанах ҫак малалла лартмалли материал вӑл ӗнтӗ хупӑ тымар системи пулмалла. Ку ӗҫре пире, ман шутпа, концесси механизмӗ питӗ пулӑшма пултарать. Енчен те эпир ҫак япала, ҫак ӗҫе концесси, бюджет тата ытти харпӑр ӗҫлекен ҫынсене пурте пӗрле пухса йӗркелесессӗн эпир килес ҫулах ҫак ӗҫе питӗ самаях малалла кайса тума пултарӑпӑр. Акцие хутшӑнса ҫут ҫанталӑка упрас текенсем хальхинче те йышлӑн пулчӗҫ. Ҫемьепе, тус-юлташпа, пӗрле вӗренекенсемпе туслӑн ӗҫлени 2 гектар ҫӗр ҫинче 10 000 тӗп хунав лартма май пачӗ. 2010-мӗш ҫулта кунта питӗ хӑрушӑ пушар пулнӑ. Эпир ҫамрӑксем пухӑнса ҫак посадкӑна ҫӗнӗ вӑрман лартасшӑн. Йывӑҫ лартни вӑл питӗ лайӑх ӗҫ. Малалла эпӗ ытти ҫулсенче те хутшӑнасшӑн ҫак посадкӑсене. Ҫак акцине уже 3-мӗш ҫул ҫӳретӗп. Ман шутпа ку ҫамрӑк пек акци питӗ кирлӗ. Пирӗн студентсем те пурте этот лайӑх паян ӗҫлерӗҫ. Кашни йывӑҫӑн хӑйӗн тапхӑрӗ. Лартнӑ хунавсем мӗнле ӳссе аталаннине вӑрман хуҫалӑхӗн ӗҫченӗсем сӑнаса тӑрӗҫ. Искусственнӑй майпа эпир вот кӑҫал 270 гектар вӑрман лартса хӑвартӑмӑр. Тепӗр ҫул эпир 220 гектар лартма планласа хунӑ. Паянхи куна тата пушар иртнӗ вырӑнсенче 5% вӑрман лартмалла пирӗн планра. Ҫитес ҫулсенче эпир ӑна лартса пӗтересшӗн. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Николай Скворцов. Тӑван ҫӗршывӑн аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе кӑҫал 75 ҫул ҫитрӗ. Хаяр вӑрҫӑ кашни ҫемьене пырса тивнӗ. Вӑрнар районӗнчи Ҫарӑклӑк поселокӗнчи пӗр тӑван Зайцевсем вӑрҫа пилӗккӗн хутшӑннӑ. Вӗсенчен тӑваттӑшӗ пӗр танк экипажӗнче тӑшмана хирӗҫ ҫапӑҫнӑ. Пӗр тӑван Зайцевсем пурте танкистсем пулнӑ. Асли Анатолий танк ротине ертсе пынӑ. Ыттисем тӑваттӑшӗ пӗр экипажра тӑшман эшкерне аркатнӑ. Всеволод командир, Валентин механик-водитель, Леонид тӗллекен, Георгий радист-пулеметчик пулнӑ. Пӗр тӑвансем пӗрле ӳкернӗ сӑнӳкерчӗксем нумай мар. Георгий ывӑлӗ Юрий кашнине тимлӗн упранине калать. Уйрӑмах ашшӗпе амӑшӗн сӑнӳкерчӗкне. Атте вӑрҫӑ пирки нумай каласа паратчӗ, аса илет Юрий. Ман атте Зайцев Георгий Васильевич вот хӑйсен расположенинче это тунӑ вӑхӑтра ҫанта нимӗҫ это лазутчикӗсем кӗрсе кайнӑ и танксем ҫине фугасный минӑсем хунӑ. Вара ҫавсемпе вӗсем это кам мӗнле, кам ремень прашкипе, кам мӗнпе и ҫавсемпе ҫапӑҫнӑ вӗсем, рукопашный схваткӑпа пулнӑ. Мӑнтӑртарах это нимӗҫӗ и аран ҫӳрекелет те ҫанта кӗрсе кайнӑ та вара ҫавсем ман этот аттесемпе ытти салтаксем и ҫавна Леонид ятлӑ текен пӗр врач ярса илет те вара как язык пек командование илсе килет. Пӗр тӑвансен паттӑрлӑхӗ пирки хаҫатсенче те нумай ҫырнӑ. Вӗсем пирки кӗнеке те хайланӑ. Вӑрҫӑран пилӗккӗшӗ те таврӑннӑ. Ҫемье архивне Юрий пуянлатса пыма тӑрӑшать. Хаҫатра ҫырнӑ статьясем, документсем, сӑнӳкерчӗксем йӑлтах типтерлӗ ҫемье архивӗнче упранаҫҫӗ. Ҫитес ӑрусене мӑн аслашшӗ, кукашшӗн паттӑрлӑхӗ пирки каласа параҫҫӗ вӗсем. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Инесса Потапова, Георгий Кривошеин. Чӑваш юрри-кӗвви Питӗр хулинчи халӑхсен уявӗнче янрарӗ. Добровидение фестивале Шупашкарти Ҫавал ушкӑн тата Питӗрти наци культура автономийӗ ҫумӗнчи Юрату ансамбль хутшӑнчӗҫ. Что стоишь, качаясь, тонкая рябина? Валентина Терешкова тата Иосиф Кобзон пуҫарӑвӗпе иртекен халӑх юррин уявӗ Раҫҫейре палӑрма ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Тӗрлӗ регионтан тата ҫӗршывран килекен артистсем пиллӗкмӗш ҫул хӑйсен халӑхӗн пултарулӑхӗпе тата йӑли-йӗркипе паллаштараҫҫӗ. Фестивале уҫнӑ май унӑн пӗлтерӗшӗ халӑх юррине сарасси ҫеҫ мар терӗҫ. Вӑл ҫынсене пӗрлештерме, пӗр-пӗрне ӑнланма тата туслӑ пурӑнма пулӑшать. Ку вара паян ҫав тери паха. Коронавирус чирне пула чылай вӑхӑт уявсем пулман. Концертсемшӗн тунсӑхласа ҫитнӗ артистсем сцена ҫине хавхаланупа тухрӗҫ. Куракансем вара ӑна Добровидени сайтӗнче иртекен трансляци урлӑ сӑнама пултарчӗҫ. Фестиваль Питӗрти этнографи музейӗнче иртет. Кунта ӑна валли вӑхӑтлӑх сцена ӑсталанӑ. Унсӑр пуҫне Раҫҫейри тӗрлӗ халӑх историне халалланӑ залсенче те концертсем пулчӗҫ. Чӑваш халӑхӗн залӗнче «Юрату» ансамбль юрларӗ. Вӗсене Ҫавалти ӗҫтешӗсем хавхалантарчӗҫ. Чӑваш спортсменӗсен чи пысӑк ҫитӗнӗвӗсем ҫӑмӑл атлетикӑра туптаннӑ. Ахальтен мар республикӑра спортӑн ҫак енӗпе ҫулсеренех ҫӗршыв шайӗнчи ӑмӑртусем иртеҫҫӗ. Сӑмах май, Раҫҫейӗн 20-мӗш чемпионатне те пӗлтӗр Шупашкарта йӗркелерӗҫ. Чӑваш Ен стадионӗсем ятлӑ-сумлӑ спортсменсене кӑна мар, пӗчӗккисене те хапӑлласа кӗтеҫҫӗ. Тӗп хулари Олимп стадионӗнче ачасемпе ҫамрӑксем хӑвӑрт утса тупӑшрӗҫ. Пӗр шутласан, утасси спортӑн чи ҫӑмӑл тӗсӗ теме те пулать. Анчах кунта йӗркене ҫирӗп пӑхӑнмалла. Спортсменсем утас вырӑнне чупса кайни те час-часах тӗл пулать. Вара тӳресем туххӑмрах ӑмӑртуран кӑлараҫҫӗ. Ҫавӑнпа утаканӑн вӑй-хал ҫирӗп пулнипе танах хӑвна тытса чарма та пӗлмелле. Ҫамрӑксем хӑвӑрт утассин вӑрттӑнлӑхне пӗчӗкренех алла илеҫҫӗ. 12-17 ҫулхи спортсменсенчен кашниех малти пулма ӗмӗтленет. Анчах мухтав пусми ҫине хӑпараймасан та кунта ӑсталӑхне самай туптать. Эпир ку соревнование уйӑх хатӗрленӗ. Ку соревнованишӗн вырӑн йышӑнмасассӑн пӗр кӳренместпӗр. Мӗншӗн тесессӗн пире валли вырӑн йышӑнасси мар, а хутшӑнасси анчах. Хӑвӑрт утассипе пирӗн ҫӗршыв, Европа, тӗнче чемпионӗсем те пур. Олимп вӑййисенче малтисен ретне тӑнисем те. Алина Иванова, Елена Николаева, Владимир Андреев ҫулсеренех ҫамрӑк спортсменсем валли ӑмӑртусем йӗркелеҫҫӗ. Ҫакӑнтан пуҫланать те аслӑ ҫула тухасси. Республикӑри хӑвӑрт утакансен шкулӗн ертӳҫи Алина Иванова калашле, кирек мӗнле ӗҫе те юратса тума вӗренмелле. Спорт та ҫавах. Ачаранах килӗштерсен, туслашсан кӑна пысӑк ҫитӗнӳ тума пулать. Услам ӗҫне пуҫарса ярас килет, анчах мӗнрен пуҫӑнмалла? Тупӑш ытларах пултӑр тесен хӑш йӗркене пӑхӑнмалла? Республикӑри бизнес-инкубатор МСП корпораци хатӗрленӗ предприниматели азбуки федераци программипе килӗшӳллӗн пулас усламҫӑсене услам ӗҫӗн вӑрттӑнлӑхӗсене уҫса пачӗҫ. Кун пирки малалла тӗплӗнрех пӗлме пултаратӑр. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр. Шухӑшран пуҫласа ӑна пурнӑҫа кӗртсе тупӑш иличченех вӗрентеҫҫӗ. Чӑваш Енре тӑваттӑмӗш ҫул «Усламҫӑ азбуки» программа ӗҫлет. Услам ӗҫӗнче пӗрремӗш утӑм тӑвакансемпе хӑйсен ӗҫне йӗркелесе пыракансене кунта кашни тапхӑрта пулӑшса пыраҫҫӗ. Кунсеренех тӗрлӗ тренингсемпе ӑсталӑх класӗсем йӗркелеҫҫӗ. Хальхинче акӑ тавара сутакана кӑтартма вӗрентрӗҫ. Паянхи саманара ҫакна рекламӑсӑр тума май ҫук. Видеоматериал хатӗрлеме те кашни усламҫӑнах пӗлмелле. Кадрта хӑвна мӗнле тытмалла, видеокамера умӗнче сехре ан хӑптӑр тесен, сӑмахсене уҫӑмлӑн калас тесен мӗн тумалла? Ку вӑрттӑнлӑхсене уҫса параканӗ Надежда Давыдова эксперт пулчӗ. Усламҫӑ азбуки курса килнӗ Татьяна Егорова пуласлӑхра экологи туризмӗ енӗпе ӗҫлес шухӑшлӑ. У меня есть своя собственная земля. Мари Республикинче манӑн ҫӗр лаптӑкӗ пур. Эпӗ унта экологи туризмӗ йӗркелесшӗн. Кӑмӑл тӑвакансем килсе канма, тутлӑ та усӑллӑ апат ҫиме, сывлӑха ҫирӗплетме пултарӗҫ унта. Пурнӑҫ пӗр вырӑнта тӑмасть, пӗрмай улшӑнса пырать. Услам ӗҫӗнче те ҫавах. Азбука предприниматель тренинг иртессине пӗлсен тӳрех килме шутларӑм вара. Алексей Авандейкин усламҫӑ азбуки курс пирки ӑнсӑртран машинӑра пынӑ вӑхӑтра илтнӗ. Хӑй ӗҫне пуҫарас тӗллевлӗскер кӗске вӑхӑтра чылай ҫӗннине пӗлтӗм тет. Ку сӗре кирлӗ япала. Кам бизнесмен пуласшӑн курс хыҫҫӑн ман шухӑшсем пур. Хамӑн ӗҫ уҫма ҫамрӑк ачасене ортопедический пушмак мушсилеме пулать тесе. Йӗркелӳҫӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, услам ӗҫне пуҫарса ярас текенсем ҫулсерен нумайланса пыраҫҫӗ. Ҫакӑн пек хастарсем кӑҫал аллӑн пуҫтарӑннӑ. 5 куна яхӑн пыракан тӳлевсӗр курса килекенсене бизнес-план ҫырма та, хӑйсен ӗҫне регистрацилеме те, Китайпа ҫыхӑну йӗркелеме те, интернет урлӑ электронлӑ суту-илӳ лапамне тухма та вӗрентрӗҫ. Пуҫарулӑха ӗҫе ҫавӑрма пулӑшас тӗллевпе йӗркеленӗ курссем халиччен ҫулталӑкра пӗрре пулнӑ пулсан малашне тата та ытларах пулӗҫ.